Boneiru aki 5 aña, mi ta kere ku Boneiru, mirando e vishon ku tin ku nos ta keda stabil komo un sektor ekonómiko di turismo prominente riba e isla. Mi ta mira tambe ku aki 5 aña nos no nesesariamente mes lo krese ku mas bishitante, pero sí a mantené un stabilidat di kresementu turístiko durante e 5 aña ku ta bini, pero tambe kaminda ku nos a mehorá di loke ku nos ta bon, sea di nos servisio, sea di nos produktonan ku nos ta ofresé, nos tipo di kambernan di hotelnan, restaurantnan, atrakshonnan ku nos ta ofresé. Nos ke purba tambe hasi uso di loke nos ta bisa di turismo, mas tambe komo un vehíkulo pa bon. Un vehíkulo ta bon di inspirá kada un bishitante tambe ku bini pa no solamente bini isla pa chill, pero bini isla pa siña konosé algu nobo, forma parti di e komunidat, forma parti tambe di diferente programanan ku tin eksistente, ku por kontribuí i laga un better world behind. Esei ta loke nos ke sigur inspirá tambe kada un bishitante pa e buska na Boneiru. Anto ku Boneiru ta sigui tambe promové e loke nan niche nan ku ta bon den for un dia kultural, un dia di Rincon, te kisas tambe un jazz festival pa otro aña, tambe inkorporashon di un yoga festival, diferente otro aspektonan di wellness i tambe eksperensianan kulinario ku Boneiru por ofresé den futuro, ku nos ke ku nos tin produkto i expertise di ku nos por mustra mundu loke Boneiru ta ofresé.